Azul fell-awen. Azul. Monsieur Racine, cuf, cuf, ça va cwiya? Ça va. Ça va. Ad tcufeḍ ciṭuḥ neɣ walu? Monsieur Saïd Aknin. Azul fell-ak, amek, amek? Ça va. Wallah, très bien. Wallah, ass-agi nekk sɣur-i, yeɛni. Ruḥ, d acu n kuy? Ad teswem iqhawi, les jeunes, ass-agi zeɛma ad tt-yabeɛ d argaz, ad xellṣeɣ tournée générale, ma i tmacinin-agi n 40 centimes, la, d afelleq. Tournée générale. Bon, xdem-as akka, terreḍ-as akka, akken yella, ṭaf. À part ça, ça va yakk, yeɛni kečči, attan ur, qhawi. Ça va, axi, acu ad tesweḍ keččini? Voilà. Ata ukapuči inu. Ata ukapuči inek. Ma d akapuči-ines, ataya. À part ça, yella ujdid, yeɛni. Yella, yella. Ah ouais? La, yella, ṣṣbeḥ-agi mlaleɣ-d yiwen meskin dagi, tewwi-t ṭumubil. Voilà. Mi ad teddu qbel ṭumubil, après mi tewwi ṭumubil. Ah, après. Après. Taɛqiḍ ṭumubil. Inak fugeɣ-d yiwen, tewwi-t ṭumubil, asma avant, après. Yak yeqqar, yeɛqel-it quand même, c'est-à-dire, ǧǧan-as-d anna yettɛuqin dagi. Yettawel-iyi-d, yeɛni, ur ẓriɣ. Aba mi tewwet winna ṭumubil. Ouais. Aqerru-s yuɣal am Saɛdani. Saɛdani qrib ad d-ddaw kamyun justement bac ad d-yuɣal ad normal. Oui, d'accord. Arwaḥ-i. Efk-iyi tura cappuccino-ines. Ah, voilà. Ata cappuccino-ines, aya, attendez, s'il vous plaît. Ah, wa ɣran dagi. Attendez, s'il vous plaît. Amek yeɛni tamacint-agi? Neɣ yeqqar ma d imetyaf. Voilà. Kikun nruḥ-d neddu, netta yeqqar attendez, yessen ad iɣer. Attendez, s'il vous plaît. Prélever. Kuni isem d-ɛedda yeqra ya tufa-aneɣ di ḥara. Ata ukapučči-ines ay atmaten. Ṣaḥit. Eh ben, rendez-vous tameddit ad txellṣeḍ un coup 2,50 €. Ṣaḥit tu. Voilà, yettberna neɣ akka. Des remboursements. Ah, ouais, nruḥ la sécurité sociale. La sécurité sociale, neɣ des remboursements iqaw. Asen, les vignettes. Ad nexdem les vignettes, asen nɛemmer iqaw. Ad rembourser iqaw. Ba, tanemmirt-nwen, bonne journée a leḥbab, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ulac lgaṭu amexlu. Ah, ulac lgaṭu. Oh, akka kan. Ba, je ne sais pas, di twaqi 20 centimes la dkin. Maɛlic, ad txellṣeḍ restaurant. Ass-agi ad neswi lqahwa s tayemmum. Tayemmum, exactement. Tayemmum. Allez, à la vôtre. D aḥerfi. Ay, lxaṭer-nwen. Lxaṭer. Swet iḥwaǧ. Lxaṭer. Swet iḥwaǧ, ṣaḥit.